Уруйдаана Игнатьева. Санаары бэйэнэн турар Алексей Владислав Амма улууһа. Эмиэ республика биир күүстээх астынааччыта. Владислав Алексеев эмиэ табыллыбата. Оо, кыһыл быраах. Бу 15 доҕостостор 55 килэлээх Кай Адамов ыстынары турар Горнай улууһуттан былырыын Бэдьигэстээх ыытыллыбыт атах оонньуутугар абсолютно кыайыылаах массыына бириис хаһаайына. Уус Алдан түһүлгэни төрүттээччи улуус быһыытынан икки хамаанданы туруорар. Бу көбүөргэ бастакыннан иккис хамаанда бөҕөһө Кэптэни нэһилиэгиттэн Юлия Местникова, республика үрүҥ көмүс боруонса призера, Дальний Восток федеральный округун уһаттааллаах чөмпүйүөнэ, 16 боруонса призера Юлия Местникова кыһыллынна. Астана дорожкаҕа бэлэмнэнэ турар Кайдамов, кини оттон биһи бары билэбит. Биһиги республикабыт хас да төгүллээх чемпиона, призера. Ол гынан баран бу холонуута табыллыбата. Маҕан былаах кэрийдэ. Онон көрдөрүүтэ Доҕолоннуур эбит. Арыый мөлтөх буолуон сөп. Ол курдук да буолла. Онтон хамаандатыттан АКВР-га күрэх Виолетта Зеленоградская тренерэ көҥүл тустууга Советскай Союз спордун маастара Станислав Яковлев. Ньургун Сокольников бу суолдан бэлэмнэнэр. Дмитрий Вершинин Таатта улууһа. Дмитрий Вершинин холонута табыллыбата. Таастана Дружка ыҥырыллан Ньургун Сокольников Уус Алдан улууһа. Дьөрө Ньургун Сокольников станары бэйэнэн турар. Уус Алдан улууһа. Ньургун Сокольников медиа элбэх күрэхтэһиилэр уһун ыстаны исти тохторун ыстаныга уонна атах оонньуутугар Күндү көрөөччүлэр, кыайыылаахтара призердара. Ньургун Сокольников көмө көрдүүр. Ытыс дохсун тыаһына да киниэхэ ытыспыт тыаһынан куолгутун поддержкалыахайын. Бу көбүөргэ күөх муннуктан анаабыттан Уйдаана Игнатьева, тренерэ Хакай маастара Эрхан Нехруков. Дальний Восток чемпиона призера Юлия Местникованы арыллаан киллэрдэ. Тренерэ Семен Черкашин, Советский Союз спортун маастара. Ньургун Сокольников бу холонуутугар 6 метрэ 74 сантиметр түстэ. Инньэ гынан кини төрдүс миэстэҕэ покаһар. Ньургун Сокольников төрдүс миэстэ. Бастылар Ньургун Лавров Чурапчылыа, Яков Дмитриев Кэбээйи бэлэмнэнэр. Бүгүн эр дьоннорго Чурапчы биэһэн одьулуунтан сэттэ, төрүттээх алтыан биир, һэттуон, һэттуон түөрт, аҕыһын алта уонна тоҕуон сэттэ килэ ыйааһыннаахтар тустуохтара. Хассын түөрт ыйааһыҥҥа хапсыһыылар буолуохтара. Уонна бүгүн көрсүбүт тоҕус ыйааһын кыайыылаахтара мэдээллэри былдьаһар хапсыһыылара эмиэ сарсын ыытыллыаҕа. Икки көмүөрүнэн республика норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар омук тустууга күрэхтэһиибит саҕаланна. Яков Дмитриев Кэбээйи улууһа Саха төрүт оонньуута хапсаҕайтан хаҥаламмыт аан дойду арҕаһын Олимп хайатын чыпчаалын дабайбыт көҥүл тустуу бараххан. Георгий Шергин, Игорь Скрябин бу холонууларын көтүтэллэр. Кэбээйи улууһуттан Яков Дмитриев ыстанаары бэйэнэн турар. Доктор бу көбүөргэ Бу кэбиэргэ Уус Алдан иккис хамаандатыттан Чэппэллэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Юлия Местникова Маҕан былаах көрөйдө, Утарсааччыта бырааһынан уһуллубутунан кыайан итистэ Дальний Восток чемпиона уонна призера, республика призера Юлия Местникова Уус Алдан улууһун иккис хамаандата көҥүл тустуу. Аҥараллаллар бу көбүөргэ биэһэн биэс кило ыйааһыннаахтарга Александра Карамзина Яков Дмитриев көрдөрүүтэ 6 метр Анастасия 10 Захарова сантиметр. Нам улууһа. Приготовиться Ити Лидия көрдөрүүнэн кини Иванова, үс миэстэҕэ Дарья сылдьар. Плотнева. Өс бүтэһиктээх финальнай холлуга ыҥырыллар Владислав Алексеев Аммалуа, Кайдамов Горнай улууһа бэлэмнэнэр. Судья информатор Николай Николаевич Охлопков, Владислав Бу кэмигэр кыһалланныттан Уус Алдан улууһун бастакы нүөмэрдээх хамаандатын бөҕөһө Александра Карамзина таҕыста. Кини 2012 сылга ыытыллыбыт Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньуу кыргыттарга 44 киилэҕэ боруонса призера Александра Карамзина. Утарсааччыта Нам улууһуттан Дальний Восток федеральный округун спартакиадатын 19 сылла үрүҥ көмүс призера Анастасия Захарова Нам улууһа. Ол кэмҥэ аакалерга биэһин биэс килэлээх дьахталларга бастакы кыайыытын ситистэ Күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Виолетта Черноградская. На ковер А приглашается Евгения Огородникова, Томский улус и Анастасия Аркадьева, город Якутск. Бэлэмнэнэллэр Мария Корнилова, Күндүүнэ Борисова. Владислав Алексеев көрдөрүүтэ 6 метрэ 61 сантиметр буолла. Ити көрдөрүүтүнэн Владислав 6 миэстэҕэ таҕыста. Ыстана дорожка Көбүөргэ Мундуктан киирбит Томпоттон Евгения Огородникова Дальний Восток федеральный кулугун сүүрбүт кыһыллаах быйылгы үрүҥ көмүс призера Анастасия Аркадьева Корона дьэн атыахпын баҕарабын. Онон дьэ кини атах оонньуутунан уонна бу уһун ойууннан тройной станынан тэҥҥэ дьарыктанар. Табыллыбата. Кыргызстана дорожка ыҥырыллар Таатта улууһуттан Дмитрий Вершинин, Ньургун Сокольников бэлэмнэнэр. Уолаттар бу станаларын дьэ бу холонууларын хайан да айаллара буолуо. Тоҕо диэтэххэ, бүтэһик финальнай холонуулар буола тураллар. Астанаары бэйэнэн турар Таатта улууһуттан Дмитрий Вершинин. А көмөргө Томпоттон Дальний Восток федеральный округун быйылгы көмүс призера Евгения Огородникова уонна күөх муннуктан Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Анастасия Аркадьева. Дмитрий Вершинин көрдөрүүтэ 6 метрэ 4 сантиметр. Ити көрдөрүүтүнэн кини сэттис миэстэҕэ таҕыста. Халлаан итиититэн табылуобут. Астана дорожкаҕа бэлэмнэнэн турар Уус Алдан Ньургун Сокольников. Судья информатор иһитиннэрбитинэн Ньургун Уус Алданнар Сокольников дьара Уус Алдан Астана дорожка дьэ Астанаары көрдүбүт бэлэмнэнэн уолбутугун турар. поддержкалыахайын, ытыспыт дохсунтыһынан, ытыстатаалыахайын, уолга күүстэ уохта биэриэхайын. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Уус Алдан бастакы хамаандатыттан Александра Карамзина таҕыста. Кинини арыаллаан киирэн олорор Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Российскай Федерация спортун маастара Ким Колодезников. Александр Карамзина Российская Федерация спорта мастера Анастасия Захарова Дальний Восток Федеральный экспатриатын призера. Окамга АКБРга беттүргэ кыйын Томпоттон Евгения Огородникова. Аҥарыллаллар АКБРга Мария Корнилова. Күндүүнэ Борисова Приготовиться Валерия Брилла, Валерия Федотова. Ковер А. Мин пока халым. Халым да? Ага. Аакаберга таҕыстылары Тааттаттан Мария Корнилова уонна Мэҥэ Хаҥалас бэйэмэниттэн төрүттээх Күндүүнэ Борисова. Быйылгы Россия дэбдэрин түһүлгэтигэр боруонса медаль Күндүүнэ Борисова. 9 сантиметр буолла. Уонна дьэ кини үс миэстэҕэ ойон таҕыста диэххэ наада. Арбитр судья Онно Яков Дмитриев, Айдаҕа Петр маастара Дмитрий Лигер Яков биэрбэт булуохтаах үс миэстэтин хайатар даҕаны киирсэн баран былдьатар буолуохтаах диэн. Күүтэбит, кэтэбит. Эрэ Яков Дмитриевка тыстыа. Яков Дмитриев Кэбээйи астынары бэйэнэн турар. Давай, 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 давай! Буоллар. Былдьасыһар булахтаах. Аал көбүөргэ 18 15 көҕүстээх 5 киилэҕэ Тааттаттан Мария Корнилова уонна Россия дэттэригэр бэһис миэстэлээх Яковлевтан Күндүүнэ Борисова Алта метрэ аҕа уол 8 сантиметр буолла. Инньэ гынан кыһыылаах абалаах да баҕайы буолар эбит. 1 сантиметрынан төрдүс миэстэ буолаалла. Дьэ, 1 сантиметр. Устунар Георгий Сергеевич Нагалас, Лавров Игорь Скрябин Нагалас бэлэмнэнэр. илиитин уунан үс миэстэтэ Үөх дьахаабытын муннуктан тустара Хаҥалас бөҕөһө Күндүүнэ Борисованы Россия Георгий Сергеевна Хаҥалас уола Александр бэһэ үстэ ахсыс спортивнай чемпиона Ойуу чемпиона Уопсайынан кини бу спортивнай оонньууларга өс төгүллээх чемпион. Спортивнай оонньууларга төгүллээх чемпионнара Георгий Шергин ыстанна. Үрдээх ырааҕыттан ыстанна диэн Аа көбүөргэ ыраас кыайан итистэ Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Күндүүнэ Борисова 5 килэ ыйааһын. На ковер приглашается борцы весом до 55 килограммов Валерия Берилова Нерюнгри, Валерия Федотова Нюрба. Игорь, давай! Нерюнгри Валерия Берилова бүгүн ыйааһыны кыайан Нюрбаттан Валерия Федотова Валерия Федотова Сибиир кардисмена Игорь Скрябин Мегалас. Ытыс бахсынтыанан уолбутун Ачаскылан берехин. Уус Алданны уруйдан, Алданны айхаллаан Утарсааччыта Валерия Берила ыйааһыны кыайан ааспатаҕынан Нюрбаттан Валерия Федотова Игорь Скрябин Хаҥалас улууһа ыстанан эрэр. Сабрина Игорь Скрябин Абрамова спортивнай оонньууларын Анастасия чемпиона буолла. Алексеева.